Ja, letzte Friitig isch s neue Judas Priest Album erschine. Wow. Invincible Shield vereint einfach das Beste von Priest. Und Rob Halford singt mit 72 nicht nur reif, sondern frisch und kraftvoll wie ein Jungspund. Da fehlt nichts von der Energie vom 1990er Painkiller Album. Steel, raise the barricades, none shall pass, friend or foe. Ja, wieso wohl? In einem Interview mit Loudwire hat der Rob über Nüchternheit geredet. Rob, Wikipedia says that you've been clean and sober all the way since 1986. Yes, I have. If you're having a struggle, if you're having any difficulty, there's always somebody to reach out to and to talk to. One of the biggest hurdles is getting over the fear of losing something about yourself. And I think being sober for me has hopefully made me a stronger person, to be able to deal with things in life that before I would reach for a drink to try and help me solve. Now I have to find my own inner strength through sobriety to make it happen. Und wer sich mit dem Rob seiner Biografie auseinandergesetzt hat, der weiß, dass es bei diesen Themen einen tiefen Zusammenhang mit christlicher Spiritualität gibt. Du willst also mit 72 im Leben immer noch so abliefern wie der Rob? Dann solltest du die Sache mit Jesus vielleicht noch einmal genauer anschauen. Für den Fall, wir sind da für dich.